Double J nomusaba ko agafana yanyemereye yukama yaranyemereye agafana meje gutamba indirimbo y'ibisusu ngiyo fana nawe yampaye gusa nyene ndamusaba nyene nko umwana wacu gitaha nturamushigikiye turi benshi iyo fana zoyirondera yime nko yari yabyiyemeje canke ni wabishoboye neza rabikubise ko kwera uri kurayita oya vraiment ugiye kuraba ego singiye kwiyemeza mugabo twondana publique urana ko abantu nari nabahagurukije kuri iryo ndirimbo kuko n'ubunye naho nciye baradespecta bakambwira ati mwana ego wari wagerageza iyo aryoherwa iyo bitora ariko bitako tingibi bisusu vraiment arabishoboye umva we nawe urivuge ko atabikubise nari kureka kubikubita ko nandi nako ndabikubita hoya ahubwo araraba avuga ati warabishoboye reka ndaguyo fana yawe nyimba ntabishoboye naho nyene ubabajwe nuko yagukubitiye ku bisusu akwimana kano yanyemereye ifana nawe yamaye foke nyene yima ko rya munsi nibagiye na telefone kanje katakariye hajya nyene umva sinoburi telefone bayintware ncembura nyene nawe yagafana urumva iki bimibabara ibiri uheruka kuja mu rukundo ryari canke kuba mu rukundo ryari ndavuga ati kuba uri kumwe n'uwukunda canke ibintu nk'ibi mbagize ikibazo ciza cane vraiment ibintu by'urukundo nturuka ngira gukunda neza rwose nkuko nyene nari ndabirimwo mu 2015 kubera naho mu kugira nkunde byarasinda kunda amanda je kintu cyambere nishimira kandi nkunda gutambisha ni gisusu ego from nari gitoyi ndagerageza guyanje akunda umuntu yirabura umuhungu yira ego wibogare vraiment okay uvuze wibogare nshaka duhagarara nyene gato uvuze umuhungu wibogare n'umuhungu abameze nyimba taruri cuma nyimba ari kuvyibuha kwiwe muga asumba n'uburebure turi kumwe basi icyo bikora je Messi numva ko byo ari nka jewe gusa nuko abandi bibashikira je ko ari vraiment birangura gutangura umuhungu ndamubwire ngo ndagukunda me gusa kenshi kuntu bigenda nanje byase nkakunda umuntu cyasanga je ndumva vraiment ko yasatse ndamukunda clip je no ikora mukunda ko yari umuboga oya si boga me gusa rimba indirimbo zindohera nkunda indirimbo ya mbere yakuri yaririmbye kuryohe ni indirimbire no love kubera nawe atarukundo ufite kubera nanje nagenda hura n'abatarumfitiye gato undirimbire gato no love namaro nzo kurimba mfise mani satbi bazokurikirana iki kiganiro kugira yumve ko uri umufana wiwe by'ukuri ndirimbira gato no love inkovu nyinshi dufite ku mitima tuzitegwa n'abadukunda bikatuma tuja kure y'inkundo dutinya kubabara dutinya kubabazwa dutinya kubabara dutinya kubabazwa love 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 no love love Yes, reka tubaramutse bakunzi ba Egozen Tv murazi ko ari TV online mu gihugu cyacu cy'u Burundi neza na neza muri capitale politique nongera nshimira vimva mutima mwe bugenda mutwandikira commentaires zigiye zitandukanye murazi ko nimwe babosi bacu atari mwebwe kumbure ntaho two kwishikana uno musi rero turi kumwe n'icamamare kazi no mu Queen video amaze kuja mu maclip agiye atandukanye ndamuzi kumbure nina mubazi zina nza kuba nshaka kugira namwe mu mumenye uwariwe nitwa Raisa amazina izina ryanje abavyeyi banyise amazina yose n'Imana ishimwe Raisa gusa ku izina ry'ubustare nashimye ko boza baranyita Laichou ndiko ndakuraba ndabona ko kumbure uba ufise nk'imyaka hagati y'imyaka nka 19 canke 18 noba mbe iyo ndayirenza gatoyi 70 kumbure kuba Queen video ubimaze mw'igihe kingana gute canke ni iya avantage umaze gukura mu bintu byo kuba Queen video ibintu byo gukora ama video nabitanguye en 2017 aka avantage gatoyi kintu bimfasha nuko nyene shobora kuronka nyimbara y'ikijumbu canke amayinite kindi kintu bimfasha biratuma menyekana mu bandi bantu henshi bigatuma rimwe baza barantumira no mu birori iyo byabaye ngombwa
Yes, kumbure Kersi hariya no mu Queen video wundi mugenza we mu gisagara ca Bujumbura ari kiganira akoze na bagenzanje baba journalist avuga ati jewe ubu ndiko ndidandaza kugira ngo kumbure bajya baririmbyi bo hanze baze barampa amadiri. Uko kwidandaza rero kwiwe yavuze ko adatinya kugaragara muri clip yambaye bucici canke yambaye kumbure, ndavuga kwa kuja muri clip yambaye nk'ikareso gusa na soutien. Ati wewe ntabitinya gute we wobikora canke uracafite udusoni soni? Oya je kwambara amadepiesi sinobikora kubera bivanye n'ikibano canke n'abavyeyi banje bitonezera, ibyo sinobikora vraiment. Ego gusa nko kwambara bucici n'ibisanzwe, me kwambara depiesi byonye nonye mu Burundi ntiharagera ko tugira ku iyo ntambwe gukora amavideo yuko. Oya ko bari isoni ziwawe gusa canke utinya kumbura ikibano canke abavi? Kubwiwanje n'isoni zirimwo no kubw'ikibano no kubwa umuvyeyi kubera nivyo muryohera ambonye tuko ndahenagutse. Sanbi arabonetse agize ati wewe Laichou ngoma ndagukubita kanoti uje muri clip yanje wambaye uko nshaka canke hariya abandi baririmbye kumbure bafise kanoti bakaboneka kugira ngo baguhidire nkiyo ako kanoti ko guci? Oya vraiment je nk'umuntu yondondera ambwira ko twokorana video nambara amadepiesi no fuma nambara bucici igira ngaha kibuze nyine hari impuzu nyinshi umuntu ashobora kwambara muga atiyerekana kwari. Uheruka kuja mu rukundo ryari canke kuba mu rukundo ryari? Ndavuga ati kuba uri kumwe n'ukunda canke ibintu nk'ibi. Mbagize ikibazo ciza cyane vraiment je ibintu by'urukundo ntukagira gukunda neza rwose nkuko nyine nari ndabirimwo mu 2015 kubera naho mu kugira nkunde byarasindakunda amandaye mu kigo bimaze gushika nkaye mu kigwa uwo twakundanye twarabyaranye umwana umwe me gusa ntitwabandanije ibintu by'amakommunication nawe ego basi naho nabandi bijamwe ubunye akariro gake na fire byo bitegerezwa kuhaba kubera ko nyine se umwana wanje yampaye icigo bituma nohinduka, bituma basi ngirango n'urukundo rugabanuka muri jewe ntikibujije ko n'ubu nkunda. Oya ndakunda me gusa sentiment ntazo ziriho gusa nuko dusanga nawe dukunda baduhemukira. Ariko namwe murahemuka cyane ntiwikuremwe, abakobwa ntimwikuremwe namwe mufata nomero ya mbere mu gwe. Simakanye ngo abakobwa ntiduhemuka turahemuka me gusa je nk'imisi yose nagenda kundana sinigeze mbwira umuhungu ngo ndamuhevye, usibye ko bamwe twabana mu gisiransha akagenda ukwe nkagenda ukwiwanje twirirwe turashwana n'undi waza mva kaza akanyandikira akambwira ati mbona ivy'urukundo two bihagarika menyere bivanye nuko noba nagenda vyitwaramo nkasanga za sentiment zagiye ziragabanuka nkababara mesi mbabare gose. Ego kubura ukunda canke guhomba umukunzi birababaza kandi namwe abahungu efoke muzo muri hanura kuza mwitangura ngo ubwire umukobwa ngo duhagarike urukundo no warinze umutumbera ngo dukundane wamutumbereye kubera ubona umukunda bandanya mukundana nawe. Bishitse ugasubira mu rukundo canke ukiyumvamwo ko wakundana n'umutipe niyahe guya? Guyanje akunda umuntu yirabura. Umuhungu yira ego wibogare vraiment. Okay, uvuze wibogare nshaka duhagarara aho nyene gato. Uvuze umuhungu wibogare n'umuhungu abameze gute? Nyimba aterura icuma nyimba ari kuvyibuha kwiwe mbwa asumba n'uburebure turi kumwe basi biboneka ko asumba uburebure kandi biboneka basi yuko nyene iyo couple je ijya mbere ndanka couple y'umukobwa muremure n'umuhungu mugufi, iyo ni couple ya mbere nanga mbwa umuhungu usumba gatoyi vraiment turiruka kandi wirabura abangu binzobe sindabakunda kubera sinokunda umuntu ko nawe sinzobe. Yego bishitse ugakunda umutipe kumbure agateba kuza kugupropose kwa gukunda, wowe ni yahe strategy wakoresha kugira ngo uwo mutipe kumbure akuze ko canka aze mu byumve ko twamaze gukundana foka murakundana wewe kumbura uramubona muri quartier ariko ukamukunda, strategy wakoresha kugira ngo uwo mutipe kumbure umuronke ni nyaba?
icyo bikora jewe Messi numva ko byo ari nka jewe gusa nuko abandi bibashikira jewe ko ivyo birangura gutangura umuhungu ndamubwire ngo ndagukunda me gusa kenshi kuntu bigenda nanje byase nkakunda umuntu cyasanga nawe nkunda usanga basi yaje kumbwira dukundane nanje ntarabimubwira ngato usanga rero na bavuga ngo namata vyama masoro na apfa yamavura bavuga ngo namata ngo yavya ngo amata yavya masoro ari nzazare wakambwira akankunda nanje nayisanze ndamukunda byumva sindamutevye yego kumbure umustar yoza kugupropose ati nshaka ungire muri clip na hato guhamahera ariko kubwa hit yiwe cyangwa kuntu bivanye n'ukuntu bumukunda ukuntu aririmba n'inkuwa henga mu Burundi akambwira ko twakorana clip video gusa ntamembe kugira mvume je ndumva vraiment ko yasatse ndamukunda clip je nayikora mukunda ko yari umuboga oya si boga reme gusaririmba indirimbo zindyohera nkunda indirimbo ya mbere ya kuri yaririmbye yakuryohe ni indirimbire no love kubera nawe atarukundo ufite kubera nanje nagenda hura n'abatarumfitiye gato undirimbire gato no love namaro nzo kuririmba mfise mani sat bazokurikirana iki kiganiro kugira yumve ko uri umufana uyiwe by'ukuri ndirimbira gato no love inkovu nyinshi dufite ku mitima tuzitegwa n'abadukunda bikatuma tuja kure y'inkundo dutinya kubabara dutinya kubabazwa love no love naijeje man yes ni Laichou kumbure abamukeneye inbox muze muturondere muri commentaire mutwandikire kumbure Egozen TV izomubaha kugira ngo ababere mu video vix cyangwa mu queen video ibintu bibandanye biba amavuta Laichou haragira igihe umuririmbyi muheza gukora kumbura agacaja kugusaba mu nyuma bivanye n'ukuntu wamunyongeye ibisusu neza muri clip oya vraiment nta numwe turaryamana ngo niko twakoranye clip video no duko me nkora akazi kaba kanjanye medije nkafata inzira yiwanje nagafata yiwe canke bibaye ngombwa nyimba akazi kaba kagenze neza tugasangira agafana bakama gahembo kiwanje nkataha arabatambisha umutwe abandi bagatambisha ibitugu kumbure abandi bagatambisha ibisusu wowe nicahe gihimba kumbure wishimira gutambira je kintu cyambere nishimira kandi nkunda gutambisha ni gisusu ego from nari gitoyi ndagerageza ahuguranye bukije hari umudada nigeze kubona seteka araciye igihe yari concert yari kibera ibujumbura uwo mudada yaratambishije igisusu kimwe ikindi yakigumije kitariko kiratamba burya mu nyuma karekura n'ikindi kigatamba canka bishatse akabitambishiriza byose rimwe wowe bigira bisho oya burya sindabimenya neza me gusa ndiko ndagerageza kugira nanje nzobimenye fresh guys reka rero gato kugira ngo abitwereke kuri screen za Egozen TV kugira ngo turabe ko uwo mwana abizi koko nkuko abivuze arabatambisha umutwe abandi bagatambisha ibitugu kumbure abandi bagatambisha ibisusu wowe nicahe gihimba kumbure wishimira gutambira je kintu cyambere nishimira kandi nkunda gutambisha ni gisusu ego from nari gitoyi ndagerageza ahuguranye bukije hari umudada nigeze kubona seteka araciye igihe yari concert yari kibera ibujumbura uwo mudada yaratambishije igisusu kimwe ikindi yakigumije kitariko kiratamba burya mu nyuma karekura n'ikindi kigatamba canka bishatse akabitambishiriza byose rimwe wowe bigira bisho oya burya sindabimenya neza me gusa ndiko ndagerageza kugira nanje nzobimenye fresh guys reka rero gato kugira ngo abitwereke kuri screen za Egozen TV kugira ngo turabe ko uwo mwana abizi koko nkuko abivuze Yes ndibuka Double J yari ku ngoma ba mu gisagara ca Gitega aravuga ati jewe ndashaka umwana we Gitega kumbure azi gutamba hari hasishikiriwe ko aririmba indirimbo yitwa yitwa ibisusu niwe mwigeme kumbure washoboye gushika kuri stage Double J ariko kumbure uranayimutambira neza aranemera ko umwana aza gushobora gutamba iyo ndirimbo yiwe ibisusu aza kumuha inoti ya 30,000 warariye 30 wenyene ntiwanama kandi urumuge oya vraiment singiye kubesha nawe yampaye amahera yaguha oya yayemeye publiquement bose bumva ati umwana bishobora ndamuha inoti ya 30
me benshi baguma bibaza cika ry'amafaranga yamaye kandi imyiste nguma numva ngo mwana ngo nagafana kweri me gusa nawe yashoboye kuma narindiriye nyene ko ambwira ndatore ndabura ahubwo gusa nyimba i interview aza gushobora kuyibona canka nayumve inde ntuzi ya Double J no musaba ko agafana yanyemereye yukama yaranyemereye agafana meje gutamba indirimbo y'ibisusu ndio fana nawe yampaye gusa nyene ndamusaba nyene nko rumwe nawe wakigya kandi turamushigikiye turi benshi iyo fana zo irondera yime nko ari abyiyemeje canke ni wabishoboye neza rabikubise ko kwera uri kurayita oya vraiment ugiye kuraba ego singiye kwiyemeza mugabo twondana public urana ko abantu nari nabahagurukije kuri irya ndirimbo kuko n'ubunye naho nciye baradespecta bakambwira ati mwana ego wari wagerageza iyo aryoherwa iyo bitora ari kubitako tingibi bisusu vraiment arabishoboye umva we na urivuge ko atabikubise ne ari kureka kubita ko nandi nako ndabikubita hoya ahubwo araraba avuga ati warabishoboye reka ndaguyo fana yawe nyimba ntabishoboye naho nyene ubabajwe nuko yagukubitiye ku bisusu akwimana kano yanyemereye ifana nawe yamaye foke nyina yimpa ko rya munsi nibagiye na telefone kanje katakariye hajya nyene umva sino buri telefone bayintware ncembura nyene nawe yagafana urumva iki bimibabari biri afuma amagafana basi nzohombokereko Kavuji uravyumva umwana yaragutambiye neza public iraryoherwa ndetse ngo yaranibwe n'agatelefone kiwe kuri urya munsi ariko ngo 30 tu wari wemeye public mana twamuhaye ifore yuko uzomushikira umunsi wagarutse Gitega ukaturondera kumbure tukamugushikiriza kumbura gafanuka kamuha Laichou nyimba wibuka nk'aba ex bangahe kumbure aba ex ubukuri harabukuri na kwahendana abukuri ni nk'abanga nka batatu urabesha abo mwahendana ni benshi gusumba abo twakundana by'ukuri Yes kumbure Laichou akajambo kanyuma wobwira abaririmbyi b'u Burundi ubona bakwiye gukora iki canke abene gihugu ubona bakwiye gukora iki kugira ngo natwe tuze tubone umuririmbyi wacu w'u Burundi ariko atembera mu modokari y'imiliyoni jana canke zinarenga kujya kwa bandi baririmbyi bo mu mahanga abaririmbyi bo mu Burundi ikintu nabasaba kugira ngo umuziki w'u Burundi unatera imbere nuko twoza turashigikirana tugafatana mu nda ego vraiment je sindi umuririmbyi mugando mu Queen Vito apana bagende kurondera abazungu hanze natwe tubishoboye kandi badusiga ngaha saba rero ko baza baratwibuka natwe turi ngaha kugira dushobore gutera imbere ejo nyimba bizoshika bakarondera ubundi buzi butandukanye tuzosigare natwe turakora ibyo bahora bakora neza na neza kugira ngo ubere mu Queen Video umuntu wakanga oya bivana nawe nyene araza tukivuganira turivuganira nk'ubuci usanga ndamukunda nkashobora no kumukorera kwa gusa uzo bakunda bose renda vyo oya sinzo bakunda bose nakubwiye guza hanje ukuntu zimeze ababoga naho ni napana abantu b'inzobe no birabura yarisize mukorogo naho akagira abantu bisiga mukorogo je ko nanje ntawe nisize we kumengo kera warirabura wamye urinze ayo famille yose urashaka kurabe nta muntu yirabura dufise Yes Laichou ukoresha imbuga izahe kugira ngo bariko baradukurikirana bashobore kugutora nizahe imbuga kumbure ukoresha imbuga nkoresha Fibio nyene na WhatsApp umuntu yonkenera yondondera kuri Fibi nitwa Raisa Manishim nimero ya WhatsApp ndazi na agushikiriye ntuzoyimwima nimbazi wakeneye ko dukorana iyo video cyangwa wakeneye ko ntumiranye mbari mu giteramo runaka ngende kuryohera abafans azogushikira kubwira mu mumpere nimero kibuza azoja muri Fibi yanje azinsabe ndazimyihere ego yakenera ibindi sinzo ndazi ibindi oya ibindi je katabindi nkorera mwumva ibyo bindi byo bari biki n'ibindi ashama magara tuje ko ridiriwa kwica umuntu oya Yes kumbure katubashimire Laichou kumbure n'ikindi gihe nitwabakenera nibaze ko tuzomuronka ariko kumbure nk'akajambo mubwira umuyobozi wa Egozen TV ni nkakahe nyimba arico yokongeramwo azacongeremwo canke ico wakunze nicaye muri Egozen muri Egozen TV ibintu byose umuntu ari sawa vraiment nta kintu cyabuze usibye gusangira ngo
n'ibindi namwe mwaba mubona ko byo bikenewe n'ivyo mworondera hama mukabandanya musahiriza kuri ibi bihasanzwe. Ndo ndaraba mbona umenga ibikoresho birakwiye nizeye ko n'amasana amazi ameze neza cane. Ego na subscribe kumbure bayidukora. Ego bajeminge amajeme menshi turakeneye abafanzi benshi. Ego mugerageze vraiment turi ngaha kandi turi kubikorwa ntitwicaye.